أو مطر كي يتوسل إلى برق الجسد. الليلة يدعوني برد، يدعوني برد مبارد إلى بيتي وغرفتي وداخلي مختصر الكون وكل الممنوعات المحمومة. عشاء تحت ضوء الشمعة الوردية المعطرة، رواية 11 دقيقة أبرع سلبيات الجسد، مدعبات الرذاذ ذات الملمس الذكوري لزجاج نافذتي. امرأة خرجت للتو من حمام الساحل معطرا بالياسمين والخزامة، هيأته بسخاء أنثوي يشبه فجر الأشياء وصبحت وجود نامت كما يجب. الليلة سأدخل على ابني حزم بهجة يحتاجها في قبره، وأطلب من حمامته حمل البريد المتراكم. حمامة مجازفة تضاهي امرأة تطلق الضحكات الطويلة على قبيلتها المتنكرة في سيارات من أربعة خيول. الليلة هيأت جسدي أجنحة، سأستدين ما يكفي من فضول وأهم بكأس ليلى كما يفعل اليساريون القدامى وحبيباتهم. أشرب الرحيق حتى أصبح مؤهلة للحديث عن الحرية. ليلة يدرك جدي الميت منذ عقدين خطايا حاجبيه المحقودين، وأنه كان يتقن صنع الخوف وتوزيعه تماما كما تشاهد جدتي صنع حلويات اللوز. سأعرف كيف أثير غضبك وأستدرجك إلى ليلة البوح وأنت تجر أذيال حياة بلا مطر للقيام بنسبة لا بد منها. غادر قبلك واطلب الصفحة من أجنحة لم تطر ومن سماء صيرتها سقف القفص. الليلة ستتدلى جرابك مغفرة، لا عناق تليق بمخاض امرأة، لا عناق للمعنى في الأزقة يعلن مزيجة الماء والنار في حفل عريج العناصر. ثقيلة عاهة الخرس وثقيل جدا لم ينهم بفاكهة. مضى العمر في إحياء الموت الجالسين على أريكة الحوض وقتل الأحياء وهم يحبون أكسير الحياة خلصة. فاتحة كلامك لا تتغير يحكأن عن فلان عن فلان. هباء عمرك دون حكاية مشروبة ورواية أنت الراوي فيها والهامشي البطل. هل ترت لحظة إلى أبعد نقطة في خلاء ذاتك؟ وهل تكبدت عناء حوار موحشة مداراته شيء يبرز فاجعة يبلغ وجهها ويمسك بالفرد المبحث لما بين الزرقة والسماء. الليلة صارت الرواية جديرة بالقراءة ومليئة مليئة بما يكفي من أخطر. Je disposerai mon corps en elle. Ce soir, le froid redorera son blason. Il ne ménagera ni vent ni pluie pour trier l'éclair du corps. Ce soir, un froid subit m'invitera chez moi, dans ma propre chambre, et en moi l'abrégé du monde, et tous les interdits fébriles. Dîner à la chandelle, rose et parfumée, le roman 11 minutes, le meilleur des récits du corps, les caresses de la bruine au toucher viril, sur les vitres de ma fenêtre, une femme qui vient de sortir d'un bain parfumé de jasmin et de lavande, préparée avec une générosité féminine, pareille à l'aube des choses, et au matin des visages ayant dormi, me laisse voir. Ce soir, j'apporterai à Ibn Azim la joie dont il aura besoin dans sa tombe, et demanderai à sa colombe de porter le courrier entassé. Une colombe téméraire, identique à une femme qui lancerait d'interminables rires à la face de sa tribu, déguisée en voiture à quatre chevaux.
éveillerai assez de curiosité et m'emparerai de la coupe de Laïla, à l'instar des anciens gauchistes et leurs bien-aimés, et boirai le nectar jusqu'à ce que je sois invité à disserter sur la liberté. Ce soir, mon grand-père mort depuis 2 décennies se rendra compte des péchés de ses soucis noués, et qu'il excellait dans la fabrication de la peur et sa distribution, exactement comme ma grand-mère excellait dans la préparation des gâteaux aux amandes. Ce soir, je saurai comment provoquer ta colère et t'attirer vers la nuit de l'aveu, alors que tu traîneras derrière une vie sans pluie. Il sera nécessaire de demander la permission au gardien du cimetière pour une promenade indispensable à toute mort. Quitte ta tombe et demande pardon à des ailes qui ne se sont pas envolées et à un ciel que tu as transformé en plafond de cage. Ce soir, tes sacoches te suspendront, désertes. Nulle aventure digne de la gestation d'une femme, nulle étreinte du sens dans les rues, n'annoncera les épousailles de l'eau et du feu par une magnifique cérémonie des éléments. Lourd est le handicap du mutisme, et triste un corps qui n'a pas joui de fruits. La vie est passée à ressusciter les morts assis sur le canapé du présent, et à tuer les vivants alors qu'ils parcourent clandestinement l'exil de la vie. Le prélude de tes propos n'a pas changé. On raconte que, d'après telle ou telle poussière est ta vie, sans un conte qui te ressemble, ni un roman où tu serais à la fois le narrateur et le héros marginal. T'es-tu envolé un instant vers le point le plus extrême dans ton propre désert? As-tu enduré l'effort d'un dialogue aux orbites sauvages? Fuite suicidaire vers le néant, là où tout est enveloppé dans la tragédie. Ton mauvais roman tente ta grossière virilité et tisse l'automne pour ce qui est à venir, au milieu de l'enchevêtrement des souffles et l'isolement de l'eau avec l'eau, du feu avec le feu, de la terre avec la terre et de l'air avec l'amour. La métaphore atteint la face de l'eau et saisit la fourrure dispersée entre le bleu et le ciel. Ce soir, le mauvais roman est désormais digne d'être lu, comportant suffisamment d'erreurs.